Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Marku laika, daw kaba 3, daw kaji 22 kaw na 30. Yerusalem kaw na du sa wa ai laika ka ai sara ni gaw, shi gaw Belzebula nat shang ai wa rai nga ai. Dai majaw shi gaw nat ni a du a mying hte nat ni hpe shaden kau ai rai nga ai, ngu ma ai. Shi shanhte hpe shaga la nna, ga shadawn hku shanhte hpe, Satan gaw Satan hpe kaning rai shaden kau lu na rai ta? Mungdan langai mi gaw mungdan kata hta dinghku brun mat ai rai yang, dai mungdan gaw n grin lu ai. Nta dinghku langai mung, dinghku kata hta dumri dumbra rai mat yang, dai dinghku gaw grin nga lu na n rai. Shing rai, Satan gaw tinang hkum hpe tinang gumlau rawt ai majaw, hka garan mat ai rai yang, shi grim rai grin nga lu na n rai. Dai gaw shi a matu htum wa magang rai na ra ai. N-gun ja ai masha hpe shawng, n gyit hkang da ai sha, shi a nta hte shang nhtawm, shi a sutgan ni hpe hpya kashun la nna, landep shatai ai kadai n nga ai. Shi hpe gyit da ngut jang she, shi a dinghku rai ni hpe hpya la na rai nga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu hte Belzebula nat du a lam hpe na la lu ga ai. Nat Satan hpe gaw shapraw kau lu ai Madu Yesu a shiga gaw grai tsun kabrawng nga ai hpe, Chyum laika ka ai sara ni chye mat ai shaloi, Madu Yesu kaw nat Satan kaba wa shang nga ai. Dai nat Satan karum ai majaw, masha ni kaw shang ai Satan ni hpe dang kau lu ai rai nga ai, nga nna tsun jahpyak ma ai. Shaloi e Madu Yesu gaw shanhte a tsun jahpyak ai lam n tengman nga ai hpe, ga shadawn ni hte bai htai ya ai. Shanhte dai zawn tsun jahpyak ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe nan shut ai mara re majaw, Karai Kasang mara n lu dat ya ai re hpe ja ja tsun shadum nga ai. Shing rai, ji woi ji wa ni kaw na byin pru wa ai n re ai, myit sawn sumru yu na mung yak hkak la ai mabyin ni hte hkrum wa ai shaloi, tsun shatan nga na malai, tengman ai lam hpe chye hkap la chye na matu sharin ya ai. Shing rai, kata lam pu pu le le n chye ai sha, ntsa lam sha yu nna, mara shagun ai lam gaw masha wa hpe grai nan hkra machyi ai hte, dai masha wa hpe lam madun ya nga ai Chyoi pra ai Wenyi hpe mung shut ai mara lu ai wa nan re. Dai majaw, shiga madat ni anhte yawng mung, masha ni hpe aloi ali hte sha dawdan mara shagun tsun jahpyak chye ai ladat hpe koi yen let, tengman ai lam hpe hkan tam let, shani shagu na sak hkrung hkawm sa ai lam hta kaja ai hku hkan sa shakut sa nga ga law.